Añára ze sulor mazé stadi gorí, risarc gorí, é sulor mazé dekí de Ruáingattú 1950or zomanar mazé ze hodún lidar accíl, añára Ruáingattú kintu maiyafuain MP foijjonto accíl. Ki fúinno de, Member of Parliament maiyafuain foijjonto accíl añára Ruáingar maincór bútore. Azi añára éilla uggúa Member of Parliament zennó maiyafua, énnor histori uare ekká fissá zaiyóre sai. 10 Epril 1919or mazé uggúa maiyafuar zonom Aikkafor mazé, zar nam rakkíl de sulor mazé mabafe Zuhura Begom. Bormá nam accíl de A Yueng, Arkan State or mazé óil de eriya. Yá uggúar bafor nam accíl de U Pa Khin. Musolman nam loiyóre yá uggúare dhahaitó de ki Nasir Uddin. Zuhura Begomor ze uggúa baf accíl, yá uggúa yó de uggúa Musolmanor bála lidar accíl. Zuhura Begomor maar nam accíl de ki Daw Ma Ma. Zuhura Begome elóm hásil goijjé de Aikkafor ekkán goborment eskulottú. Zuhura Begom nizor femilir mazé kintu uggúa bicí kúci ola de, bicí rahámot ola maiyafua accíl. Tóile yá uggúattú lidar bonibar ze hodún gun asé, é gun íino accíl. Tóile las las yá uggúaye zaiyóre MP r mazé tíaibálla bóliyoré partir mazé nizor namoré cámil goijjé. Ze partir nam accíl de ki AFPFL, Anti-Fascist People's Freedom League. Tóile ze sulor mazé 1951or zobanar mazé Mondu elakar mazé bút soler, é sulor mazé duwá maiyafua MP tíaibálla bóliyoré kucíc gorér. Tóile duwá maiyafua MP bonibálla bóliyoré tíaiyé. Tóile lasottú Zuhura Begom ziti giyói 75% bútor modot loiyóre. Tóile MP r mazé Zuhura Begom zittíl, yáni A Yueng zittíl, ar uggúa ze maiyafua zar nam óilde Khin Shi, íba uçí gílgói. 12 Disembor 1951or mazé yó Bormar ze uggúa president accíl, Saw Shwe Thaye, yá uggúa uggúa hánor parti goijjíl. É hánor partir mazé ódode Ruáingar MP maiyafua Zuhura Begom ibá yó accíl ódode hánor parti íbar mazé. Tóile yá uggúa 1951ottú lotiyóre 1956 foijjonto MP accíl. Mogor akír 1956or fore yá uggúa bútor mazé uçí gílgói, tói tarfor ar uggúa Musolman MP boinné, zar nam óilde ki Abul Háir. Ere bútore arekkán hotá nut gorá za de ki hoilé, cúde yá uggúa MP no, yá uggúar ze uggúa zamai accíl, Sultan Ahmod, ibá yó kintu MP accíl ódode. Añárar zekkán Mondur elaka asé, yíanor torfóttu. Zennó ódode uggúa Jomaate Ulama hoiyóre ze uggúa parti accíl, íbar membara. Jomaate Ulama hoóde íba honnúa hoilé, zeén niki añára hoói fari de añáráttu Ruáingar kissú lidar ókkol Pakistánor mazé gil. Ruáingar zekkán dec asé yían alada banaibálla bóliyoré, yátoba Muhámmod Ali Jinná loiyóre mocuwara goríbolla bóliyoré. Tóile íntu ze tinnúa membar yátoba sairgúa membar giyé hoiyá, íin gil de hontú, zeggúa Jomaate Ulama hoiyóre parti accíl, Ruáingar parti, íbar torfóttu gil de Pakistánora. Tóile Zuhura Begomor zamai Sultan Ahmod íba uggúa MP yó, tói tarfor Jomaate Ulamar uggúa membar ó. Tóile 1956 zobanar mazé zettó Zuhura Begom ar MP r mazé nótiya, MP r mazé tíaibálla bóliyoré mouka náfa, yár fore lótiyoré ar honóggúa Ruáinga maiyafuain MP tíaibálla bóliyoré mouka náfa, cúbida náfa. Kiyá MP tíaitó gile kintu kaásar niki, MP tíaitó gile maiyafua íbattú hoilla salak ówa foribó, maiyafua íbattú hoilla espart ówa foribó, yían onorá kolpona goríyoré faróra. Ze zobanar mazé kintu añára aijjó foijjonto moden ónor fore yó añárar matár mazé báf goillé de ki, añára morotfuaindóre becá-becí elóm foraiyúm de, maiyafuaindóre no. Kiyá morotfuaindóre zodi becá-becí elóm foraidde óile ítarar torfóttu gór solibó, mogor maiyafuar torfóttu honó gór nosólibou. Aijjó foijjonto añára e moden báfar mazé kintu yíanoré fólo gorír. Tóile eén óile yiánttu 75 bosór agor zobanat, yáni 1950or zobanar mazé uggúa maiyafua zodi Ruáingar torfóttu zodi óre MP boni faijjé hoilé, Member of Parliament, tóile maiyafua íbattú aññitta elóm táibo né? Saitó gile kintu yá uggúa ódode politicianor uggúa hándanor maiyafua yá. Ze góror mazé ódode zamai yó MP. Guccír mazé becá-becí lidar ókkol accíl, éi lidari femilir maiyafua de étolla bóliyoré MP boni faijjé dé, yá uggúar tokka motafek. Tói akír ze súlar mazé 1950or zobana hótom óigiyoi, yárfore ze súlar mazé 1962 mazé Ne Winor hókumot aiccé, Jenerel Ne Win. Zennúare kintu becá-becí maincé diktétar Ne Win bóliyoré yó hoó. É súlar mazé kintu Ruáingar zekkán mouka asé, becbák hótom óigiyoi. Tóile yárfore musúlman morotfuain ókkol MP bonibar hotá toó dure, maiyafuaindór kolpana óddo añzi giyói. Tóile 1950or zobana accíl, é zobana íbar mazé kintu musúlman ókkolór meénnotoré bicí kéyal goittó. Kiyá zobana íbar mazé kintu musúlman ókkol lidar U Razek, Onsen Zani, oinno oinno musúlman ókkolór lidar fáñtiyoré mili zúliyoré ham goijjíl dé étalla bóliyoré. Tói thaim íbar mazé kintu ze eggúa Aung San Zanir hókumot accíl, hókumot íbaye kintu hár ek zatir maincóre, hár ek zatire ekku dhoilla goríyoré saitóu. Etólla bóliyoré é parti íbar torfóttu musúlman ókkol lidar boni aái faijjé dé. Zeén néki Zuhura Begom, MP maiyafua, ibáye kintu hoódde Jenerel Aung San tarár ze eggúa parti accíl, íbar torfóttu MP boni accíl diya. Ze partir nam onoráre muúntu yó hoóilam, AFPFL, yáni Anti-Fascist People Freedoms League. Tóile ze sular mazé Aung Sanor zobana giyói, yárfore kintu Unur zobana accíl, musúlman ókkolla bóliyoré hár uggúa zatilla mouka accíl. Mogor Unur zobanar mazé ze sular mazé Jenerel Ne Win e 1982 or zobanar mazé bolazuri hókumotóre milithirir hátor mazé liyainné, yárfore Ruáingar mouka zetóo óto homi zaa cúru goijjé. Tóile yián loiyóre añára cótor mazé ekkán hotáre buzí farim dé, yían óilde ki hoilé, añárár ze eggúa Ruáingar cúnar zobana accíl, zobana íba Arkanoré ze sular mazé Bormáye azad gorí félaiyé, Bormár bútore Arkan góli giyói, yárfore añárár cúnar zobana accíl dé úde 1948 ottú lótiyoré 1960 or zobana fán, yáni úde 12 bosór foijjonto añárár cánti accíl dé. Aung San Zanittú lótiyoré Unur zobana foijjonto. Aung San Zanittú lótiyoré Unur zobana foijjonto zodi añára saidde óile úde 12 bosór óde. É 12 bosór foijjonto kintu añára Ruáinga ókkole hár ekkán hók failam. Mogor yíanttú 12 bosór fore úde 1982 or zobanar mazé, ze sular mazé Jenerel Ne Win aiccé, é sular lótiyoré Ruáingar ze hodún hók asé, íin mara cúru óigiyói. Milithíri hókumot oónor fore, yáloti añára Ruáingar hálot aite, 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 ekku mottor toré foóñssi gái diya Ruáinga rifuzi kemor mazé ya Bangladecót. 2012 or mazé uggúa cánti óibar hotá accíl, mogor íbaré yó saidde musuri di félaiyé, ze sular mazé Ruáingar cánti aiyér é sulat. Onorá 2012 or age, yáni 2010, 11, 12, dhet ibár mazé onorá dekkíla dé Ruáinga manúic ókkol zengum zaa cúru goijjíl. Tóile ibá uggúa hókumote mouka deil diya. Ze sular mazé mouka ibá hókumote der, é sular mazé kissú kissú cótani mok ókkole saláki uggúa solai, Aikkafor mazé uggúa maiyafuaré rep goríyoré, dán bonor mazé félai diyoré, yíanor nam loiyóre ammatta jomaát olaré haçiyoré, musúlman adde Bormár bútore uggúa hoijja zúai diyoré, eto boro mamala óiye dé yá. Tóile añára tuthali hotá buzí faillám dé, ek 1950 or zobanar mazé añára 12 bosór uggúa cánti failam, ek ammatta 2010 or fore cánti faibálla bóliyoré acá accíl. Mogor cánti faibálla ze sular mazé acá accíl, é sular mazé Ruáinga musúlman adde Bormár bútore uggúa kintu saláki solai diyé. Yáni Ruáingaye ze ekkán mouka fa, mouka yíanoré zeéne éne bollok gorón, mouka yíanor muúntu zeéne éne dhebal loiyóre gíra don. Tóile éilla gírattu añára ekku mottor toré aigí goi, Ruáinga rifuzi kemor mazé aigí goi dé yá. Tóile añára Ruáingattú kintu éilla musúlmanor maiyafuaindór lidar ó accíl, ziyán kintu añáráttu zanon becá-becí dorhar. Acá gorí onoráttu bídiyo ibáye bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.